Sayındalanın buyuran duruşun nekindir? Şarakanımın ülkeye bir sola bütün bu Savdanda bıktım aynalamda sürgün sanlarla Kümmenin zamana nekindir? Ömür çekilgin her tabibim sağlasın Kaldırım bırak kan kavga ciddidir Meşitte Allah'ın min zalgın avlanım Yolda kalmadım Mediye kiminle sanmadım Ünlümenim Herkirgin ayollu haramdan Didarım kuru Orundalmay sürgün armadım Derdim benim Kimimle dolayım kalmışa Anam nelerkin Vakıtı bol tekin var olsa Canlar olsa Adanam var Ona adamlar Bağlanlar Ömer girgin her tabibimin bağlısı Tağdırım bera kan kavga etmeydim Yüreğim benim Kübrimde soğudım avlarlar Anam benim Vakıtı bu tekin var burada